Santo, ten misericordia de nosotros. Santísima Trinidad, un solo Dios, ten misericordia de nosotros. Santa María, Madre de Cristo, ruega por nosotros. Madre de la Iglesia, ruega por nosotros. Madre de la Divina Misericordia, ruega por nosotros. Madre de la Divina Gracia, ruega por nosotros. Madre del Buen Consejo, ruega por nosotros. Madre del Creador, ruega por nosotros. Madre del Salvador, ruega por nosotros. Virgen Prudentísima, ruega por nosotros. La imagen de la Virgen de Guadalupe se veía
celebrar de esta bellísima fiesta, dándole gloria y honor a nuestra Madre María. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad.
paz. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y de Dios por los siglos de los siglos. Amén. Estamos para escuchar la palabra. De Guadalupe.
Miramos cómo María, la Virgen, nos cuida. A todos nosotros se nos presenta como nuestra madre, pero también como la verdadera discípula de su Señor. En ella se hace la voluntad de Dios. En ella se vive la voluntad de Dios. Hágase en mí. Hágase en mí. Qué importante es hágase en mí. Y cuando el ángel le dice, alegre, y hágase en mí. Y a continuación, cuando es presentado en el templo, ya en ella se resuelve una frase bastante complicada. Una espada te traspasará el alma. Ya la cosa no suena tan bien, Salvador, porque se ha fijado en mí. Dios se ha fijado en mí. ¡Qué alegría! ¡Qué gozo! Dios se ha fijado en ti. ¡Qué alegría! ¡Qué gozo! Dios ha puesto su mirada en tu vida, en tu alma, en tu corazón, en tu existencia. Dios se ha fijado en ti. Dios se ha fijado en ti. Dice, alégrate María, pero una espada te traspasará el alma. Es decir, ya las cosas, la aventura ya se tuerce, la historia ya parece que se va a torcer. Lo que aparentemente es una historia de alegría y de gozo, se va a convertir en una historia de angustia, de sufrimiento y de amargura. Porque una espada te traspasará el alma. Y a esto ya no me gusta mucho. Es decir, he cogido un cargo de responsabilidad, que alegre, contento, cuenta conmigo, pero mira, vas a tener dificultades, vas a tener problemas. Ah, ya no, vamos a darlo para otro día. Ya no quiero esta responsabilidad. Ah, mira, te doy este. Sí, qué bien, qué alegría, qué bueno. Pero mira, te va a pasar esto y esto. Y vas a tener dificultades, vas a tener problemas, y te van a golpear, y te van a criticar por lo que haces. Es decir, cada vez que te golpean, te critican por la gestión, por las cosas que haces, una espada te traspasará el alma. Es decir, ya no me hago responsable de esto. Pero María salió del templo, asumió que una espada atravesará su alma y siguió con su hijo Jesús y cuidó a su hijo Jesús en Nazaret y huyó a Egipto y el niño creció en sabiduría junto a María y José y María acompañó a su hijo hasta el Calvario y hasta la cruz. Eso es no achicarse, no acobardarse ante las espadas que atraviesan tu corazón y tu alma, ante las críticas, ante los malos pensamientos y los malos deseos de otros o ante las indiferencias. Estás en el trecho de la vida, en el cada día, en la senda. Vamos hacia Belén junto con María, vamos hacia Belén junto con José, porque el niño va a nacer. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y la tierra. Creo en Jesucristo, su Hijo nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día.
Sin ti no sé vivir.
Thank you.
Thank you.
tierra morena, cielito lindo, vienen bajando. Thank you.
de grito, señor del lugar. Sentados en el valle, todos en el huevo. Santa de grito, señora del lugar. Virgen morenita, india fue tu cuna, porque india tú naciste por la gracia de Dios. Así somos esclavas de tu fecunda divina, así somos esclavos de tu infinito amor. Así somos esclavos de tu bondad divina, así somos esclavos de tu infinito amor. Y así será, mi virgen mía, mereces el respeto y la veneración, por eso yo te canto tanto alegro mis plegarias y pido que escuches mi ruego. Y te pido que escuches mi ruego, por favor. Virgen morenita, santa inmaculada, Virgen morenita, señora del lugar, tú metes el respeto y el cariño de tus hijos, así los peregrinos te rezan en tu altar. Tú metes el respeto y el cariño de tus hijos, así los peregrinos te rezan en tu altar. Virgen morenita, india te llamamos, porque ya tú naciste por la gracia de Dios. Y así somos esclavos de tu voluntad divina, y así somos esclavos de tu infinito amor. Y así somos esclavos de tu voluntad divina, y así somos esclavos de tu infinito amor. Y así será, mi virgen mía, mereces el respeto y la veneración, por eso yo te canto, te leo mis plegarias.